Beli. Pak. Bang. Yo. Ayo beli belah kena kau. Di kayon uang aku buku bang. Kadang bayarnya jemo. Uang aja no. Ya wala ko belah. Buku sing ngison-ngison dah. S Lah kan SNF kira bang. 35. Oh. Sing ngison kadang si murah. What? Kado sinagawa bang. Letak ke dah. Yo. Aduh. Oh. Ya gawa mo. Agaknya. Ya aduh kau orang tayo. Tak jenuh milik sing beli yang sing beli ya yang hutang. Bruh. Mat curek je be. Jauh kau mo. Yo, makasih bang yo. Cawan ni mau wak mo bayar kan nak. Yo bang. Bija pa. Belah bang. Bija pa. Kemana bang? Bija pa. Belah bang. Kubo pa. Walau uak bang. Mulai kain beli hukum ini nama uak. Nya aja nya je memang kuku batu aku ni batu mana. Kuku pa. Kuku pa je je no nya kuku. Kuku lah wa yo na. Katu dia makan uak ko bang. Sai. Ai. Pakanan ko no. Gelun penjak je no nya je makan kuku. Katunya dia makan uak ko nyari kain uak ko anjing hutang. Ai ma wa cawan je wa mana. Kuku pa. Ai Mana uak ko ni bang? Mana uak ko ni bang? Ay, may pagkawan. Tubuhanan ko. Huh? Ato sinawa ko dok. Nang mabutya sa mundo. Say, pagaling mo. Yan naman mo mo. Iyo. Iyo bang, iyo bang. Bang, iyo bang. Iyo bang. Iyo bang. Kau itulah. Iya je bang. Warung ko ni ko je mun. Ngaw ko. Iyo dangan na ni ko ngalo galo na sa belanja ya hawo ko belanja. Batang Awan. pa. Jom pesan. Apa nya na Batang pa niya. Join jang aku jang na. Pane, pane. Ni ko je mun ne. Wala ko na sa ka. Yung doon. Pan. Yung sa mga magtandita. Ay, God. Parang nasa panyo ano ko. Iya. Ay, God. Ubo mo. Yan na mo. Yung masing-masing. Ito na ganyan ko. Parang ko ni de. Ay, ganyan. Ganyan ako. Ay, tanang ni no. Wala ito na de.